Abanini beCreche baza kuzivula iingcango zabo emva kwesigqibo senkundla ephakamileyo nesibavumelayo ukuba bavule emva kokuvalwa inyanga ngenxa ye-lockdown. Ezinye sele zilungiselela ukuvula. Nangona kunjalo abaninzi bathi lockdown ibachane ngeyona ndlela, bathi bafuna inkxaso-mali kurhulumente. This week we're bringing South Africa's attention to the ECD sector. They have received no funding from the government during lockdown. Minister Zulu said that she had found 1.3 billion rand to hire 36,000 temporary monitors to monitor ECD centres' COVID-19 compliance. However, these ECD centres cannot reopen because they can't afford to buy PPE. Abanye bathi limfiliba ikamva lamaziko abo. We have been neglected since from March. Our president has said it's lockdown, but we have never received anything. We have teachers, we have bonds, the bank, they are repossessing our houses. We are owing the water and rates, and really it's not working for us. We need the relief fund. Nangona isithethi sesebe lezophuhliso uLumka Olifant ethembise ngokuphefumla kulomba kungaphelanga neyure, kodwa umnxeba wakhe uphele ukhala wodwa. Uqhankqalazo lwabasebenzi kunye nabanini beCreche luza kuqhuba de kube ngomso.